Bonjour à tous, on est ici même à Kanal Austral, on est à Bassin Labou, on est avec Jean-Claude Chaton, plus connu quelquefois sous le nom d'Emmanuel Chaton. Akoz ou na dé non konmsa, Jean-Claude Emmanuel Chaton ? É bonjour La Réunion, bonjour l'océan Indien, l'île Maurice, é tout demoun i gard anou sur le plateforme Kanal Austral Télévision. Oui. É une bonne question la poz amoin. Donk, le non Jean-Claude, sa sé mon papa ke lavé mèt amoin parske li té fan Jean-Claude Gaspard. Oui. É le non Emmanuel, sé mon granpèr. Li té apèl Emmanuel Wilson. É donk, sé li la mèt le non Emmanuel avèk moin. É ou koné, ton nom de scène, c'est quoi, alors ? Mon nom de scène, sé Jean-Claude. Ah bon, Jean-Claude. D'accord. É apré, tout demoun i koné amoin osi, La Réunion, la plipar, Maniel. Maniel, ouais. Allez, bon, Maniel zordi alor. Yes. Maniel ce soir, hein, parske ou pé pa avoir Jean-Claude, la. Dé Jean-Claude ansanm. Parske la di, na poin dé poul i ponn dan mèm ni. I gingn pa. I gingn pa. Hein, alor, ou lé a l'île Maurice, bien entendu, ou lé de passage ici à La Réunion. On redit à toutes les personnes qui nous regardent que tu es le fils de Marcelino Chaton, que tout le monde connaît ici à La Réunion, hein, le frère de Mélodie, bien entendu. Coucou à Mélodie qui nous regarde aussi, hein. On fait un petit coucou à Mélodie, bien entendu, hein. Et là, de passage ici à La Réunion, i fé quelques prestations, mé ou lé vni osi pou fété quand même les 70 ans de ton papa, quand même. Oui, parske sèt ané-si, mon papa la fèt son anivèrsèr 70 ans, é mi té vé mark le kou d'èt prézan a sé koté, parske mi té vé fé sa Maurice, mé kom an se moman, sa santé pa tro, tro sa, li té gingn pa tro voyazé, bin, du kou, ma désid de venir isi é de fèr la sirpriz, de fèr in soiré d'anivèrsèr pou li, é ke la trè bien pasé. Ma fé sa samdi shé li mèm, la mézon, an ti komité, hein, vu ke an se moman, li lé in ti pé, sa santé in ti pé zis. Mé kan mèm, li la bien émé, trè, trè ému. Ah ouais, ouais. É dayèr, ma vé di aou, vien, moin di aou, ou té Madagascar. Ouais, mé ou té pa ankor la. Ouais. Ouais, non, non, par kont, nou la vi lé zimaz sur les réseaux, hein, oui, donk pa de problèm. Alor, si ou lé la zordi, sé pou parl in ti pé de ou osi, hein, Maniel, hein, out karyèr mizikal a Maurice, laba, toujour au level, toujour au-dessus de la scène, la, ou lé in ti pé partou aktièlman. La, toujour, i tourn mèm, i tourn mèm. É la, dèrnièrman, ma rozoinn in formasion trè inportan a l'île Maurice, le group Latanié, oui, ke tout demoun i koné. É sé la band a Nitish Jogana, Ram Jogana. É ke mi tourn in pé avèk banna. É mi fé banna in ti koukou dayèr, si banna i gard anou. É apré, mi na mon ti lorkès osi, Créole Vibes, ke ou koné, avèk mon frèr Avel. Ouais, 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 ouais. Sa osi, nou tourn in pé. É la, mi lé antrin d'ékrir in pé bann nouvo morso pou lavenir, la. Mé la, mi sa pran le tan bien fé lé shoz parske mi na osi in nouvèl zénérasion de mizisien kom Noah, mon ti nevé, ki, ouais, ouais, ki sera avèk nou talèr la, dan lé live isi. Ki lé toujour a koté de moin, ki donn amoin in koudmin. Ouais, ouais. Mé mi vé fé la mizik avèk le kèr. Komsi kan mi fé in mizik, mi vé ke lé bien fé, le bann tèks bien ékri, la mizik i sonn bien, pa fé kékshoz de rapid é ke mi va pa émé. Bien sûr, oui, bien sûr, bien sûr. É ou rès toujour dan le séga tradisionèl malgash. Malgash, excuse-moi. Ah, séga tradisionèl morisien. Mèm mi tronp Madagascar, moin. Oui, oui, ouais, le séga tradisionèl de l'île Maurice, pardon. Oui, mi lé plito séga. Mé mi èm tout mizik, hein. Mi ékout, mi shant, dayèr, kom mi fé mèm prestasion a Maurice laba, mi fé in ti pé de tout, hein. Parske laba, nou fé in ti pé lé zotèl osi. Donk, dan lé zotèl, oblizé d'avoir in ti pé de la shanson, voilà, fé in ti pé a l'internasional, de la variété, kom on di, hein. Voilà. Fé in ti pé morso La Rényon osi, hein. Ouais, ouais, ouais. Dayèr, zis pou in anekdot, semèn dèrnièr, mi té dan in mariaz, fé in animasion. É mi antann dir ke nana dé Rényoné ki lé la. É du kou, ma antann sa. Ma fé dé ti morso an kréol rényoné. Ah ouais. Ah, banna lé kontan, hein. Ah, bah. Dayèr, si banna i gard anou, banna i abit Sin-Pièr. É banna té trè zanti, té bien émé. Ma fé dé ti morso pou zot, té o top. Ah, dakor, dakor. Ah, ou koné, mi èm bien le séga La Rényon osi, hein. Mi koné, mi koné, mi koné. Mi lé in fan de, kom mi di aou, dan tan pti, ziska mintnan, mi èm bien ékout Apollonia, ah, ouais, Analyse, ouais, é mi èm bien le bann séga La Rényon, hein. Dakor. Alé, bon, la, nou va fé tout de suit in shanson, la, tout de suit, la, la promièr shanson, la, hein. Oui, le promié morso, sé in morso i apèl Labourèr. Ouais, ouais. Labourèr, i parl de bann demoun i sa koup la kann. Sak sa koup la kann, i lèv bonèr gran matin, i amenn zot ti repa dèt zot. Ouais, ouais. Apré, kan ariv midi pou roul lo bol dan lo shan kann pou manzé. Ouais, ouais, ouais. Labourèr, labourèr. Labourèr. Ah ouais, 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 dakor. Laba, parske sa, koman ou inspir aou dan shanson la ? Koman ou fé in tèks konmsa ? An fèt, Labourèr, sé in tèks ki la été ékri dopi 2003 avèk papa. Ah ouais. Nou la ékri ansanm avèk papa an 2003. Na lontan, hein, na plis de 20 an, sa. É la, mi éséy romèt sa o gou di zour, parske lo morso kan la sorti, nou la pa tro, li té si in album, mé la pa tro été antandi. Mé la, mi éséy romèt sa o gou di zour avèk in nouvèl orkéstrasion dèrièr, é mi éséy rofé sa pou fé dékouvèr lo piblik. Dakor. É bon, alor, ékout, nou na kèlkin ki été de pasaz isi, ki va pasé a la batri, Malo a la gitar, épi apré, moin a la bas, Noah a la gitar osi, épi aou o shan. Super, dakor ? Sa va. An live, vréman an live la. Hein, konm dabitid isi, sur Kanal Austral. Kanal Austral, touzour o top, touzour mazistral. É bon, mèrsi bokou. Nou nou rotrouv dan in ti linstan apré sèt shanson la. Moin travay labourèr, ou ma mo lévé gran matin. Pran mo lasièt, mo désann, destinasion Karo Kann. La rozé pé tonbé, po tann zoizo pé shanté. Létan solèy la pé lévé, astèr la mizèr koumansé. Mo travay labourèr, ou ma mo lévé gran matin. Pran mo lasièt, mo désann, destinasion Karo Kann. La rozé pé tonbé, po tann zoizo pé shanté. Létan solèy la pé lévé, astèr la mizèr koumansé. Mo koupé, mo zété, létan mo fini, mo sorsé. Mo ris la sèn, mo séré, fine lèr pou moin al dézéné. Mo koupé, mo zété, létan mo fini, mo sorsé. Mo ris la sèn, mo séré, fine lèr pou moin al dézéné. Dan mo gato graté na bouyon rèd, sa tini brinzèl, pozon salé frir. Pou mo lapéritif, mo ti boi dilo ravinal. Dan mo gato graté na bouyon rèd, sa tini brinzèl, pozon salé frir. Pou mo pas mo la soif, mo ti boi dilo dan kanal. Dan mo gato graté na bouyon rèd, sa tini brinzèl, pozon salé frir. Pou mo lapéritif, mo ti boi dilo ravinal. Dan mo gato graté na bouyon rèd, sa tini brinzèl, pozon salé frir. Pou mo pas mo la soif, mo ti boi dilo dan kanal. Mo té al lékol dan Bilo, ABCD mo pa koné. Sé la rézon azordi moin labourèr kalifié. Mo té al lékol dan Bilo, ABCD mo pa koné. Sé la rézon azordi moin labourèr kalifié. Si azordi nou pé réisi, va nou di sik pou sov nou péi, nou bizin rann omaz a tout nou bann labourèr. Si azordi nou pé réisi, va nou di sik pou sov nou péi, nou bizin rann omaz a tout nou bann labourèr. Si azordi nou pé réisi, va nou di sik pou sov nou péi, nou bizin rann omaz a tout nou bann labourèr. Si azordi nou pé réisi, va nou di sik pou sov nou péi, nou bizin rann omaz a tout nou bann labourèr. Oh lola é oh la lilé, oh lola é la la. Lilé lélé la lilé, oh lola é la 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 la. Oh la é la lilé, oh lola é la la. Ti lélé la lilé, oh lola é la la. Mèrsi. On est encore ici même au Bassin Labou avec Emmanuel Chaton, hein, Jean-Claude Chaton, Emmanuel Chaton, Manuel Chaton, hein. Emmanuel pou demoun La Rényon, sé koné amoin. Sirtou bann kamarad la Plaine des Palmistes laba. Ouais, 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 ouais. Sa sé mon fief laba, konm i di. Bon, papa i abit laba, oui, normal. I abit laba. Yes. Lé bon, ok. É a Maurice, la, konmsa, donk ou fé dan lé zotèl, tousa, lé fasil d'èt artis a Maurice, ou vi de sa a Maurice, oubien sinon ou fé ot shoz osi a koté ? Non, de métié, mi shofèr le kar, konm kar, shofèr le kar. Mi amenn, mi kondui le kar. Mé la mizik dan mon kèr, mi fé sa avèk le kèr toultan. É la mizik, sé plito an soiré. Kan ma fini travay, kondui le bis, le soir, mi fé la mizik. Ah bon ? Oui. Dakor, dakor, hein. La zourné, le shofèr le bis. La zourné, shofèr le bis. Mé kan mi fé shofèr la bis, mi mèt la mizik dan le bis é mi zoué, hein. Ah bon ? Séga i tourn, hein. I mèt la mizik dan le bis. Hein. I touzour, hein. Ah, la mizik. Dayèr, demoun kan i rant dan le bis, la, i rant dan le bis parske ou lé dan le bis, parske ou lé le shofèr. Oui, demoun i koné amoin bien laba. Ouais, ouais. Ou fé in sirkui bien défini oubien sinon ou shanj in ti pé ? Oui, mi travay avèk, koté moin mèm, Anrieta. Landroi i apèl. Ah ouais, mi koné, ma fini laba. Ma fini shé ou laba. Fini pas laba. Ouais, ouais. Dayèr, mi sali tout le bann zabitan laba, le bann demoun i koné amoin laba. É sirtou, ézit pa, kan sa ou rovien Moris, vien voir anou, hein. Ben, lé bon, lé bon. La port lé rouvèr, konm i di. Lé bon, lé bon. Nou la fé kui in ti manzé shé ou. Bien sir. Konm la dèrnièr foi, mé na lontan, na moin 15 an de sa, apépré. Sé an 2017. Ah, na lontan, na lontan, 2017, mi kroi. Non, non. Oui, oui, oui. Mi pans 2016, 2017, ouais, nou té vni laba avèk Niela, nou fé in ti koukou a Niela ki rogard anou pétèt osi, ki sé, avèk, navé le shofèr té apèl, mi rapèl pi. Bon, lé pa grav. Non. Ah, non, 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 non. Ouais, ouais. Bon, sé pa grav, sé pa grav, hein. An tou ka, sak nou lé kontan, sé ke ou, dan la mizik, ou la pa largé, ou la kontinié. Kontinié. Hein, é ou lashra pa osi, parske lé ankré an ou, lé dan out ADN, konm on diré, lé de pèr an fis, mé mèm de pèr an fiy osi, parske avèk Mélodie osi, tout la fami, ke se soi out frèr avèl, tout le moun i fé de la mizik. É la, la ti dèrnièr osi, néna ma ti sèr Symphonie, ke i vi isi a La Rényon, ki abit a Moufia, é ke li lé in prof d'anglé. Mé la, dèrnièrman, li la revni in ti pé vèr la mizik. É dayèr, pou lanivèrsèr de papa, li la shant kèlk shanson pou nou. Li la pran le mikro, li la étonn anou. Ouais. Parske li la shant kèlk morso de variété é sirtou kèlk séga ke la bien pasé. Té super. É mi lé konblé. Ouais, ouais, ouais. Mi lé konblé parske mon madam osi i shant in ti pé. Ouais, mé madam pa shanté zordi, hein. Non, parske nou va voir ali bientôt sur la télé, la, en train de faire un briani, parèy. Yeah, mi antann sa, mé nou va voir ali la bientôt, la, hein. Oh, é sé ke mi, zordi, mi lé konblé, konm ma vé di aou, parske tout mon ti fami i tourn èk la mizik. Parske mon papa, li la touzour voulu ke son bann zanfan i fé de la mizik. É zordi, tout le moun lé dan le monn de la mizik. I fé plézir. Ouais, ouais. Dakor. De retrouv anou sur in sèn ansanm, konm ki été samdi, kan nou la retrouv anou pou fèt 70 an de lanivèrsèr de mésyé Marcelino. É sété in soiré formidab. Dakor, alor, OK. Alor, an tou ka, mèrsi d'èt vni isi, mèrsi d'avoir pasé isi. Ou la di amoin konmsa, ou rant pa Moris tank ou pas pa shé Kanal Austral isi. Zamé. Zamé, zamé. Sa, sé in tradision. Mi pans ke sé in koutim pou moin. É dayèr, mi remèrsi aou bokou. Konm ma tèks aou, ma di aou, Jean-Claude, je suis à La Réunion, ben, j'espère bien passer vous voir. La di amoin, vandredi. Pas vandredi. Isi, i pèrd pa le tan isi. Oui, ou la di amoin ou sava mardi, donk mi di aou konmsa, de tout fason, nou pé pa resevoir mardi, parske isi, nou lé le mardi é le vandredi, donk du kou, ben, tout kont fé, nou va fé sa le vandredi, hein, é té bien. Mardi, nou pran lavion. Hein, voilà, voilà. É pi apré, ou la ni manzé osi avèk nou. Oui, le masalé, le thon. Mèrsi, mésyé Toto, hein. OK. Té dos, hein, piman té for. Ouais, ouais, ouais. Par kont, piman té for. Piman i toush amoin in ti pé. Hein. Ah, piman pa ké, mé ma pa lès tonbé. Lé bon, alor, OK. Ma anvoyé. Nou fini sèt émision tout de suite avèk sèt dezièm shanson, hein. Yes. É dabor, mi voudré remèrsié aou mèm, Jean-Claude, oui, Richard ki té la, é Noah, é lavé osi kèlk zami, é le bann kuizinié, é tout demoun ki la donn la min pou le ti émision ke nou la fé zordi. Dakor. É mi voudré remèrsié osi tout demoun La Rényon, tout bann demoun ki èm la mizik séga é de Moris osi. É ma fami a Moris, la fami Chaton, la fami Minerve, ke i suiv bien, i suiv Kanal Austral sur le bann platform. É kontinié. Parske fé lontan, hein, mi rapèl ankor, mi koné si, mi rapèl ankor kan nou té ankor Saint-André laba, dan le lokal la, ousa ma fé mon promié clip èk ou laba. Ouais, na lontan, hein. Ah, i remont, hein, an 2012, mi kroi. Ouais, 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 ouais. I remont. Nou la fé, 10, 12 an, 14, ouais, 12 an, a pé pré sa. Mé Kanal Austral la touzour ouvèr la port bann zartis. É sé fé pou bann zartis, pèrsone ankor i fé pa ankor dan le shemin. Lé bon. Mèrsi bien, Jean-Claude, mèrsi a tout demoun. Mèrsi aou osi, mèrsi a Richard ki, konm dabitid, té a la teknik. Nou fini tout de suite avèk sèt shanson-la. I apèl koman, sèt shanson-la ? Shanson-la i apèl Zenn fi 16 an. Donk sé in ti fi ke li pran in mové shemin. mé ke sé bann paran i éséy romèt ali a lord, mé i ékout pa. Du kou, bann paran lé pa kontan é ma éséy ékri sa in ti pé si papié. Dakor. É apré, mi mèt mon ti lanbians. Koné koman i lé, séga lanbians. Ouais, ouais, ouais. Séga lanbians, oui. Ah oui. Fé dansé sa. Voilà. Ouais, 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 ouais. Ok, lé bon, mèrsi bien. Ben, mèrsi azot, nou artrouv. Lé bon, alor. Nou osi, nou artrouv la semèn proshèn dan dot zémision Parole d'artiste sur Kanal Austral, kom dabitid. É nou fini avèk sèt shanson-la ki apèl Jeune fille 16 ans. Jeune fille 16 ans, dakor. Alé, a la semèn proshèn. In zoli ti zenn fi 16 an ki té ankor étidiant, abandone son lékol, pandan mèm la vi anba kanal. Son fami dan la kaz ti kozé, zamé li pa ti ékouté. Li ti fé dapré son lidé, gèt azordi zour ki fine arivé. In zoli ti zenn fi 16 an ki té ankor in étidiant, abandone son lékol, pandan mèm la vi anba kanal. Son fami dan la kaz ti kozé, zamé li pa ti ékouté. Li ti fé dapré son lidé, gèt azordi zour ki fine arivé. Gèt sa tifi la, gèt sa tifi la, gèt sa tifi la ki la vi lavé amené. Gèt sa tifi la, gèt sa tifi la, gèt sa tifi la ki bézé la pi ramasé. Bann la di amoin konmsa lot foi, li avèk son kouzin té apé fé égzibision yoga anba in pié tamarin. Pas dé troi moi pli tar, mamzèl koumans gingn mal o kèr. Doktèr gingn gongolo avèk li pou soign son maladi. Bann la di amoin konmsa lot foi, li avèk son kouzin té apé fé égzibision yoga anba in pié tamarin. Pas dé troi moi pli tar, mamzèl koumans gingn mal o kèr. Doktèr gingn gongolo avèk li pou soign son maladi. Gèt sa tifi la, gèt sa tifi la, gèt sa tifi la ki la vi lavé amené. Gèt sa tifi la, gèt sa tifi la, gèt sa tifi la ki bézé la pi ramasé. Gèt sa tifi la, gèt sa tifi la, gèt sa tifi la ki la vi lavé amené. Gèt sa tifi la, gèt sa tifi la, gèt sa tifi la ki bézé la pi ramasé. Mèrsi.